Let me know Let me know Ora viva pessoal! Ora viva! Nhos ser benvindu na nha kanal. Nha nomi é Anilton Levy i diskulpa pa dimoras di sta li na YouTube. Pamodi? Dipos nu ta fala, ok? Inda nu txiga 20 mil sigidoris. Uau! Dipos ten festa bedju pa kumemorason, ok? Nhos fika atentu nu ta anunsia data i lokal. Pum! Benvindu a Nobidadi Kriolu! Tan Kalakatan é novu videoclip di Mayra Andrade. Es verson foi lansadu pa Colors. Es tema ta faze parti di álbum Manga di Mayra Andrade i e tevi asinatura di Princezito na konpozison. Nhos txeka un txerinhu. Kantu N txiga kasa N kon, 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 kon Na ranka atxa so xá ku insensu Ritratu ku gatu. CJ Patronato lansa tema Ami é un mudjer tristi. Vídiu sa ta komove txeu pesoas, es stória di VBG. Nhos odja un parasinhu. Ami é un mudjer tristi. Nha maridu da un roza sen pétala, so spinhu. Ami é parti di un kontu di teror undi so láguas ku dor ki faze parti di nos kaminhu. Mistério 1 é novu álbum di Mika Mendes. Múzikas dja sta dispunível na YouTube di Raça Mau y na otus plataformas dijital. E traze ritmus muitus romántiku y dansanti. Ok? Nhos ba txeka y nhos akonpanha es álbum. Faz acontecer agora Dá-me um momento Que eu perdi a noção do tempo Agora Deixa-te levar Dipôs di anus sen lansa, artista Hely Brito regresa ku tema Rexureson. Es múzika kai na gostu di amantis des stilu ki sa ta da bons feedback. Nhos txeka un txerinhu. Alguns ta odja-u i ta pensa bu ten vida di sonhus Kuandu es ta odja-u ta realiza bu sonhus di vida Es odja kaminhada, ma es skodje kaminhu. MC Tranka Fulha é fan di kamoka. Izatamenti, kamoka ku leti. El fla ma el tivi uns tenpu na primária ka ta sai pamodi E gosta di kamoka i e sabe ma na liseu ka tinha, nton e ripiti ti ki diretor fla, Tranka, dja sta na ora di sai. Nhos sai es vídiu ki fika mutu interesanti. Pa fla nhos tanbe ma es joven si ka ten lugar na múzika, sertamenti e sta abertu pa entra na mundu di umor. E ta leba jetu. Nhos txeka. Família, N ta spera ma nhos ta sabi mo mi Mi sta li na kamoka ku leti Ah, sabi Dja N dura N ka kumi kamoka ku leti Na kes tenpu skola Ki sta na sexta klasi Ta patina so la, so la So pa N pode kume kamoka ku leti Pa fladu na liseu ka ten Diretor fla tranka, tra korpu pamó Bu tenpu dja da O sinon nu ta ropia Es anu é ultimu anu pa nhu tra korpu Si éra so pa mi N ta fika so la Kamoka ku leti Kaa. 20 di setenbru ten un lansamentu di pezu na rap kriolu. Nu sa ta fala nhos di Hélio Batalha y Trakinos. Izatamenti, es dos joven di filozofia forti. Un ta fla, nada é ka inpusível pa omi di bon kurason, kel otu fla, sonhus ta kontinua vivu. Es novu tema ta ben ten partisipason tanbe di Amina Garcia. Bo ki é fan sertamenti djo fika kuriozu pa sabi modi ta ben ser es parseria. Fika atentu, ate la ki N ta traze nhos o ki sai, ok? Di nha parti é tudu, nhos fika dretu y N ta promete volta pa brevi. One love.